mida emme issi hommikuti joovad? Kohvi. Millega sa mängid? Lööd niimoodi jalaga? Palli. Siis kui sa hakkad palli lööma, siis sa teed? Millega? Mis on selline, mida sa käes hoidu, siis on selline... On niimoodi väikse nööri otsas lipub niimoodi. Ihu palli. Millega sa... Amari. Pill, millega sa mängid niimoodi? Mis sa siis see on? Tee sugust millega emme teeb niimoodi? Kaamariga! Kes on Maša sõber? Kes see loom on, kes metsas elab? Kits! Kes veel? Nii on. Kellele Maša sadas tuppa sisse lumega? A te tšõnni spiš? Jaa! Kellele ta ütles niimoodi? Karule! Jaa! Karu ongi õige! Kes on sinu vend? Ahku on minu mind! Kes muneb muna? Kana! Nii, ja kes kana mees on? See ei ole siukest. Kes on kana? See on tibu. Kes on kana? Tibu! Ja kes on kana mees? Kuka! Kes on kana mees? Kana mees on. Aga, kes see on? Ma ei tea. Ei tunne seda nagu või? Ei tunne. Sa ei tea, kes see on või? Ei. Tea. See on emme. Ei ole. On küll. Ei ole. Vaata. Just. See on emme. Ei ole. No tule nii tundi ja... Paha und oli mul. Paha und oli. Mis siin on? Tortid. Mis päev siis on? Tõitakse palju enne. Ja siis on sünnipäev, eks joo? Jaa. Aga kellel on sünnipäev? Praegu istub siin laua otsas Jänes Adalbert. Ja siis siin all Lotte küsib, millal on sinu sünnipäev? Varti. 12. veebruar. Aga kuus või? Ei, 12. Aga part on kuus. Ei, sina sündisid 12. veebruaril. Mis see on? Ui, kuu! Ja mis need on? Need on päiksed! Ei ole, need on tähed. Tähed! Päev? Siis mis on siis, kui pime on? Aga siis vihm hakkab sadama. Siis on öö. Öö magama minna. Kui valgusfooris on punane tuli. Aga kui tuhiseid. Kui on fooris roheline tuli. Ta siis vepseid. Mis tähed on pildil? R. R tähed. Raili. Jah, Raili. Raili tähed. Aga kelle tähtse on? Kelle tähtse on? Imme! Jah, see on M. M. Marianne. Marianne. Kelle tähtse on? See on Oskari täht. Jah, kuidas öeldakse Oskari täht? Oo. Oo, tubli. Kelle tähtse on? Aleksandri täht. Jah, ja mis tähtse on siis? Ütlesin juba. Ei. Aa. Kelle tead see on? Lutted. Või teagi. Tiiger! Mulle meeldub tiigeri. Näita näpuga, milline see number on. See on 1. Jäi! Ma olen tubi! Ma olen auksid. 1, 2. Mis number see on? See on 2. Jaa, mis number see on? 1, 2, 3. Kolm. Nii, näita, kus on 1. Siin. Kus veel? Siin. Kus veel? Rohkem pole. Siin. Jaa, näita mulle, kus on 3. Kolm. Siin. Jaa, kus veel? Siin. Jaa, näita mulle, kus on 2. Jaa. Siin. Tubli. Mis number see on? 1. Mis number see on? See. Tuul on 1 ja 2. Jah. 2! Jah. Mis number see on? See... 1 ja 2 ja 3. Mis number see on? 3! Mis number see on? See on 4! Mitu kingitust on? Siin. 1, 2... Palju? 2! Näita, kus on all number 2.
siin. Nii, loe mitu vihmavarju on. 3, 4. Mitu on? 4! Jah, näita, kus on all number 4. Siin. Mis number see on? Neli. See on 6. 1.